Teala şima rê îhsan kerdo. Elhamdulillah. Şima kerdo layîqî nîmetî xwu. Elhamdulillah, mi şima de sistî nîdîya. Allah şükür. Mi şima de tek îbadetî mi nîdî. Mi şima de daha zêd dî. Ya Rabbî tu zêd kir. Amîn. Ya Rabbî tu dewam bidî. Amîn. Ya Rabbî tu ma bikirî layîqî hezkerdişî. Amîn. Ya Rabbî nusretî xwu ma rê îhsan bikir. Amîn. Ya Rabbî, dîn û dinyê ma bi nusretî xwu biresn kemal. Amîn. Ya Rabbî, nîmetî xwu daîmî ma rê nesîb bik. Amîn. Ya Rabbî, ma bik nasirî dînî xwu. Amîn. Ya Rabbî, ma bik layîqî nasirî şerîetî peyxamberî xwu. Amîn. Ya Rabbî, ti edê, îtaê şerîetî Resûlî Ekrem di qelbî ma de, di kîyanî ma de, di cinîyanî ma de, di ewladanî ma de nesîb miyeser bik. Amîn. Ya Rabbî zêd bik. Amîn. Ya Rabbî biresn kemal. Amîn. Amîn. Ma enka manê xutbe êr wanenî. Şima goşdarî bikî, wextê ma wend, şima bizanî manê xutbe çi ya. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان لسائر الشهور سيدا. Hamd sena Homê rê. Ina aşmê Remezan kerdo efendî temamê asman. وكمل فيه الفخر حيث جعله للبركات والخيرات موردا. Mukemmel kerdo. Fexir, îftixar, ina aşmî rê bi berekat, bi xeyrat, bi xeyratan. Ina aşmî kerdo fexir, kerdo şeref. وأنزل فيه القرآن. Di aşmî Remezan Homay Teala Quran nazil kerdo. موعظة, mew'ize وشفاء لما في الصدور. Şîfa û qelbî merdiman ve hîdayet û qelbî merdiman Quran. Quran şîfa û qelbî merdiman. Yanî me wextê goşdarî Quran kerd, pê emel kerd, qelbî merdiman kufir, şîqaq, nîfaq ra pank keno, tahir keno, saxlem keno. O merdimanî beno rayê hîdayet, beno rayê saadet. Ya Rabbî, tu ma rê bikî rayê hîdayet. Amîn. Rayê saadet. Amîn. أحمده, ez hemd senayî kena. سبحانه وتعالى. Heçî çî ku kafir, minafiq vanê Homay Teala çîyan ra munezzeh û pank o. وأتوب إليه. Tewbe kena, ricû kena îtaî. متوكلا عليه. Paşê xwu pê bestena. معتمدا, îtîmadî mi bi Homê min esto yanî. وأشهد, ez bi zanê xwu vana, bi qelbê xwu vana, أشهد أن لا إله إلا الله. Bi xeyrê tu îlahêkî çin o, وحده, bi têna o. لا شريك له, şerîkî çin o. جل وعلا، ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. Nê xwu rê cinî guret, nê weled guret, munezzeh o. Cinîyan ra munezzeh o, ewladan ra munezzeh o, pank. وأشهد, ancî vana, bi zanê xwu vana, bi qelbê xwu tasdîq kena. أن سيدنا, seyîdî ma, ونبينا, nebîyî ma, محمدا عبده, ebdî yo, ورسوله, resûlî yo. نبي جاءنا بالبينات والهدى. Peyxamber o. Bi hîdayet, hîdayet bi huda ma rê amo. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلاة وسلاما دائمين متلازمين سرمدا أبدا وسلم تسليما كثيرا. عباد الله, ey îbadê Homê, bizanê, من أتعب نفسه في طاعة الله فقد أراحها. Kam nefsî xwu di taetê Homê de bibetilno, nefsî xwu resno saadet, nefsî xwu rê saadet, rehetî viraşto. Çira? Nefsî xwu di îtaetê Homê de betilno. ومن قيدها بفعل الأوامر. Kam Nefsî xwu miqeyet biko bi fiilê ewamirê Homê. Ve terkî newahî, kam nefsî xwu bi terkî newahî Homê qeyd biko, feqed etleqe seraha. Bêşek, bêşubhe nefsî xwu serbest kerdo, adirê cehennem ra, ezabê Homê ra azad kerdo. Ya Rabbî, tu ma bikî layîq azadî xwu. Amîn. Ve men erade, kam biwazo en yedxulel cennet, daxilî cennet bibo, felyetub, wa tewbe biko. Ina aşm, aşmê tewbî ya. Beno daxilî cennet bibo, bibo layîq şiyayî cennet, wa gunan ra, îsyanî ra tewbe biko. Fettewbetu fî haze şehrî miftahuha. Tewbe di ena aşm de kilîtê verî cennet o. Kam tewbe bikiro, verî cennet xwu rê akero. Fettekullah, Homê ra bitersên, îbadallah, ey îbadê Homê. Ve tûbû îleyh, agêrên îtaeyê, terkî gunan bikirên, terkî newahîyê Homê bikirên, agêrên hetî îtaeyê Homê. Fe innallahe teala ya'lemu ma entum aleyh. Homay Teala zono şima bi çi fêl, efal, hereket kenî. Çi ray ser, çi qenaet ser, Homay zono. In ay ra xwu bigirên layîqî îtaeyî, îbadetî, tewbeyî. Homay Teala ino di qelbî şima di vîno. Şima tewbe kenî. Di qelbî şima di vîno, şima terkî bêemrîyê yî kenî. Wa di qelbî şima di vîno, şima qerarê caardişî emrî ardo. Wa ino şu qelbî şima di vîno. Wextê ino di qelbî şima di vîne, şima rê nesîb miyeser keno. Şima rê dewam dano kerdiş. Fehaza şehru siyam. Ina aşm aşmê rocî ya. Haza şehrul qiyam, ina aşm aşmê terawîhat. Haza şehrul melikil ellam, ina aşmê melikul ellam, aşmê Homê Teala. Haza şehrus sedaqetî, ina şehr aşm aşmê sedeqe û meno sedeqe bikiro. Ve siletil erhamî, eqrebayên xwu sile, xalî xatirî biperso. Çîn siley rehm bikiro. Ina aşm aşmê sedeqe û siley rehm. Haza şehrun tufeqqedu fîhil mesakîn wel eytam. Ina aşm, aşmê ke gere memteş teftîşî ehwalî mesakînan, ehwalî eytaman bikiro, zereyîn weş bikiro, halî xatirî biperso, çi hal de yardimî bikiro. Haza şehru ît'amit team, ina aşm, aşmê ke merdiman yewbînan dawet bikiro, biyaro sifreyê xwu ser, îftarî dînaranê xwu, misilmanan birayê xwu pê biro kerdiş. Çira yo nîmetêk zaf pîl o. Kam ina aşmî yo biyaro sifreyê xwu ser, fitar pê bido kerdiş, Homay Teala yî ef keno. Hedê yew kolêk azad bikiro. Homay Teala ew sifreyê di cennet di, di mehşer di keno sewab. Homay Teala di miqabilî ew nan û daw misafir, daw ew dînarî xwu îftar kerdo, Homay Teala di mehşer di pê dano werdiş. Bi nîmetî cennet, bi taamî cennet pê dano werdiş. Elhamdulillah. Ve îfşaî selam, di ena aşmî yewbînan selam mesela geme bikiro, qusûr yewbînan ef bikiro, yewbînan ra cîrgayî nîbo. Bido xatirê ena aşm, bi xatirê Homê, bi xatirê Peyxamberê Homê, qusûrî ef bikiro, tede duşmenatî wa nîkiro. Haza şehru tilawetil Qur'anî ala dewam. Dewam gere men ena aşm Qur'an goşdarî bikiro, Qur'an biwano, çira ena aşm tilawetî Qur'an a daîmî. Haza şehru yuftahullahu fî ebwabel cînan. Ina aşmî ke Homay Teala verî cennetî akeno. Ve yuxlaqu fî ebwabin nîran. Verî cehennem padano. Ina ay ra vono, nîbo ti êr di ina aşmî di verî cehennem xwu rê abike. Çira Homay padawo. Wa padayî bimano, heta ebedî wa bimano. Tu rê verî cennet akerdo. Nêbo tu verî cennet xwu padî. Bi sebeb guna, bi sebeb îsyanî nêbo tu bêrî cennet xwu padî. Çira? Şeytan rê ardin zaf wazeno. Giridayî yo. Vanê nêbo tu şeytan birî ve aken. Zincîr giridayî tu şêrî a bikirî. Wextê şeytan de ena aşm a bi, kot mîyanê şima, verî cehennem şima rê dano akerdiş, verî cennet dano padayîş. Ina ra gerek merdim di ena aşmî zaf biterso, zaf biremo, bêemrîyê Homê nêkiro, çira hicet wextê şeytan a bi, merdiman hed ra zêdêtir gunahkar keno. Ina ay ra merdim gerek biterso. Ina aşmî verî cehennem padayo. Berî cennet akerdo. Nêbo ey nefs, tu verî cennet pa bidî û verî cehennem a bikirî. Felaketêkî pîl o, gerek me milaheze enê bikiro. هذا شهر طهر الله فيه الأبدان. Ina aşmîye ke bi guretişî rojê bedenê merdiman pak beno guna ra, îsyanî ra pak beno, exlaqî pîs ra pak beno. ونور فيه الأكوان. Di ina aşmî de ekwan bi nûrî hîdayet, bi nûrî îbadet dinya roşn keno. Qelbî muminan roşn keno. ويجزي فيه بالإحسان. Di ina aşmî de bi îhsan, merdiman îhsanat, nîmetî xwu îhsan, mukafatî merdiman zaf zaf zêde keno, dano merdiman. يا هذا, ti eşnawit, ti zana, كيف يصوم من يأكل بالغيبة والنميمة لحوم الإخوان. Senî beno merdimê rojê bêro û xeybet goştî yewbînan biwero? Eno senî ro beno rojî? Eno ay ra nêbo ti rojîyê xwu bi goşt, bi xeybet, bi nemîme, bi fitne û fesadî betal bikirî. Biremi, çira? Ti rojî guret bi qabê Homê. Eno ti bêrî xeybet bikê, ti rojî xwu wên. Hezêkî ti goştî xwêrî. Fitne û fesadî mek, çî guneyan kono tu min. Ay merdim yewbînan qewxî kenî, gunan kenî, ti jî benî şirîkî gunanî. Ay ra nêbo tu xeybetî çoy bikî di ena aşm. Nêbo tu fesadî çoy bikirî di ena aşmi de. Fitne û fesadî di dew de, di keyê xwu de, mîyan muhîtê xwu de, memleketê xwu de. Nêbo tu virazî, fesadî bikirî. أم كيف يصلي من قلبه في مكان وجسمه في مكان. Senî beno merdim bêro cismê xwu biyaro huzûrê Homê û bi xwu şêro xîyalatî vila bibo, şêro cayê bîn û qalikî têna huzûrê Homê de bi. Ena mek. Vano bi huzûr, bi ruhan, cismen xwu huzûrê Homê de vîn. Bizan ti huzûrê yê de, tu vîneno, ti ra eşnawo, ti zano. Xafil mebi, xîyalatan xwu rê meviraz. Di limajê xwu de cê xwu ra têmegir, cêkî bîn de xîyal meviraz. Xwu cêkî bîn de mezan, xwu di huzûr Homê de bizan. Çira verî tu kot Homê, verî tu ono qible de, ti di huzûrê yê de, ti destê xwu best, tu tekbîrê teherrim ard. Ina ay ra xwu bik layîq îbadet. Peynî de reseno Resûlê Ekrem, reseno Cennetul Firdews, naîlê dîdarê Peyxamberî, naîlê dîdarê Homê Teala beno. Bacê vana selam aleyna, selam. Teala şima rê îhsan kerdo. Elhamdulillah.